Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let you for my word to le mau efi le bokboko que la fonkoma. Jile bia chom elaba apoto la fomi. Apoto ba sisa no miaji. Ipa bokbo no miaji. Ipa kekeli dua bokbo de miaji. Ipa dola akba po chomianu. Mauna ipa dola chomian le samble boyama. Ifa hoho, ifa lolo enomiaji. O Yahweh akpela. Nti kokwito akpe. De la Yesu Christo akpe. Bobo kokwe akpe. Mie dakpe na mie de. Nkeke nye ke mi kademia pakpema. Chile mia chom papa. Nukawe na wo. Yata chile mia chom do. Wakpe dada. Le vio Yesu Christo konkoma. Amen. Lambda si. Onye mawu. Asiwo meledasi. Lamdasi onye mau. Asiwo meledasi. Mabalamdasi onye mau. Asiwo meledasi. Lamdasi onye mau. Asiwo mele dasi. O nudusi awoka ale. O nuseha akakafuto woda. O nudusi awokale. Onu seha akakafuto woda. Lebaka bada sukatakaya. Labra kandoro boshanda babakato sheke. Zalibakato shakara bakandola. Wela dojilo. Wela dojilo. Wela dojilo. Onu onawo ololo. Wela dojilo. Wela dojilo. Wela dojilo. Onu onawo lolo. Let me put me kapak bale. Etamandre. Remadre koyi enyelia. Kenjela machanuna Yahweh. Eye makpo mau. Nye kona matosino. Nye mau ase nye gbe. Nye futo megano jijokpom. Denu nye o. Alabana ne maje anyela. Magafon. Eye ne mabobono vivichimala. Yehowa nye kekele. Nyalaba nye futo megano jijokpom. Den nyani jechenchu. Ne jania. Yagafon. Nele vivichima. Yehowa nye kekele. Ne majani de. Magafon. Eye ne mala vivichima. Yehowa nye kekele. Tanena ne jo. Ne jinye gba. Megano nye komu o. Megano feng dum le nye o. Na mo chire nye fe nyagbo a. Wea mega chire nye fe nyagbo. Na mo le nye fe nyago gloma. Wea mega gle o. Na mo le bondi ma. Wea mega di bom o. Na mo be nye menyo a. Mo nye fa soli sosoma. Mo nye fe nufofofo ma. Ina nyaba me anyo alo menyo. No le gloma. Wea mega gle o. Ni ne kpoa. Eye na glo. Ala bena Yehowa. Koi pa sima. Kokom. La nuit kem. Ne susuba mala.
na depensi kokwe de go you come do the chi na gogo ma adafu now ejima gbele no ameyola e fam dun lanchi wegba zipi pola mazikpo na nyedela mano fasi nupom zipi oteju mega donu jole ogbo otente olovo habobo ma jole habobo mama no bo fu yesu de wale yesu a eto na fire jona la modo mala ne pobo susu ba me odo fo de nche ejona la ogbo ebe ma chanu na yehowa enu chacha nye be na togbeda o ma sinu afo ike duma mo le nchi wa kote gbedodo rama obe na ne kama nyona ho dogbere na gbona mo be nya yo gbolo de nye pa gbeme ya ake ma o manya be nyona mo ho ne chanye de mebe agafo ne le vivichi mere yehowa aklere chiwo o te ko buluko vivichi ko chonchiwo ebe ne me so bale do buluko chiri ba ha nye ma vo chogbu vare ko apoto yesu le pelo ye nye hihi ya mebe kekeli ne chanye de mebe agafo no do nukle no yo to akle no achanye ma o to lo wa ko da sipo ma o pon du sine ko le gbegbele ikema o susu benela ma o pasina ko le gbegbele mama yehowa ne de gbogbo ye ma o bene ma chanye maga fola anyi chefe kenele enya fi kene chanye do ne ma nya fi kene chanye do ha ma banti ade nkeke ya mari apoto ne le wa lono e wa ko le fi kene chanye le musia mi kenye fo ne chanye de ma apoto ne ko wa lechi na o ado wo ye no ado afokpa ye no ado asige ye na o fondula wa kwa misisi kelechi nyala konyebe o apoto Yesu Kristo Jesus ina tuchi de mawanu ogbogbo ko eji sebe eyi atore fo nonoma la ba ifo eyi me miela me ba nyi che fo maikenela apotola e ko re chitre no fo e to ike mo kokko dia e dora le to mama e sei mo dora e gbazia e ko da le se mama wa pa magbono no na no klo o buibe elegbaloa o buibe le fufua amara ne kache ba ikene chanyira apoto fo re chitre no ele do ku okpo be la nyi chefo ndi ya mega kpo do ku be la nyi chefo la ba apoto fo e ko re chitre no ni me na chanyile nu se ni kene kokko na ne kamele ni nyum na wo apoto do dale nu mo katama la ba fo ndusia yo kokko le ma ya yera ni chewa pom amenova na jebo keke amana nu na na so le kekeli ba fama buluko mega sponsor wa gbeju onudusi awokale onuseha akaka futo woda mokotolo no nya futo le moji unu twasio e momena didina o ina kero po ya yirafa o maga kpola ni chefo o maga kpola vivichimo la Yesu Kristo pon koma la mawe to la mawe fi la gbogbo ko la pon koma amen.